Shalom. Selamat hari Minggu, mari kita saluhna. Perhalado HKBP Jalan Nur Simahi, pasahaton tu sudi ruas. Suak saunena tamu, nang dihamu amanami doho inanami, na mengikuti ibadah on melalui live streaming YouTube channel. Horas ma jala selamat beribadah madihita. Tabuka ma perminggota maredema ita sabukwede nomor 10 pitu ayat sada sa rodi ayat 2. Rajana tubuhmu sigom-gomi hami jalma pujian nami hingga di masamno pangoluhon hami hati peman dosa. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadian atau mapalangi dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigori mangulu domina ini parsihoton na marhapor siaon. Alai anggo dihalak parjahat, dangadong hasonangan, haleluya. Martang yang mahita, alai Tuhan debata pergugon na suatu dosan, nabadia doho perdosa do yang gohami, alai diudingi hodo akan marhaposat jalan marhaporusat tuho, alani rohami tuho, mangasahon asini roham, seunang tulak hami siat julom, akup nii, lehot dihami rohana gergir tumangihun hatam, asa huboto hami mangulahon lomoni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, marhite-hite bukade nomor 524 ayat sada dot ayat 2.
debata di minggu tas sadarion, imana ditetaposian konfesi bidu 10 tolu, tangi ho kamu ma patit ni debata songonon maridok disi. Narosia debata do pamarita namar sahala, lahu mangulahon hati goran, mangodingi, mangaramoti, mangalo hajahaton jala makubasi akan narikot di warga negara, dot ngolu ni jolma. Yesus Kristus do ojahan ni huria na mangolu di portibion. Jala tahati dakot do pabona debata na mangalehon haluaoni di bagasan Yesus Kristus. Singotot do ikun uluad do hata ni debata asa di jolma. Marhite podaon tau dolhodo debata do na mangalehon kemerdekaan tu bangsa Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa, dohot, bernegara. Tau dolhodo Yesus Kristus ulubalang ni huriai songot perhitiata mangido. Tau dolhodo sita-sita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakat ta, laho mangyahi hati goran, holong ni roha, hadameon, dohot kesejahteraan, marhite-hite pembangunan nasional, songon pengamalan Pancasila. Taul doholdo parsidohot dohita pacong jokon dohot mengaradoti hasit tongani. Songoni nang marsaulihon pembangunan nasional. Sitang yakonon ni huriado akka panggonggomi dohot parhobasna. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita tutuhat talaw mangulahon na bartu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hubartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata, sebukir di sahab ni Jehovah nomor 620 ayat sada dohot ayat dulu. Dumar sadoraki Allah rasalah pambaheraki ataku marulaki debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergono satu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatian ni perdosa. Mulak maniat perjahati tu madikko dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubay dipangido hami. Say sudati matorutorum. Asa unang mangonai beto hami. Say sisa sudido sa nami. Asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Say pergugoy mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot to hasesan ni dusa. Sungunod do hata ni Jehova, unak ko mabiar ahu do siluluhok ko. Nunga pola hujo guarmo, ahu napunaho. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Mari dita sa bukwede nomor 410 ayat 1 ayat 2. Hatani debata turpuk epistelin minggutta sadarion ima na nanyenet sebukuni panurirang Daniel biduonom mamuka senet sadasa rodi ayat 15 tajahama namarsikat sorin. Dungi sahat maharaja oni itu si Darius halak madai uju marumur ibana ono 2 tahun. Di babak itu tolu halak si tuana sida, si Daniel masada, asa merdabu-dabu aka iduhitu nasida, asa unang rajai marharugian. Jadi mangalulisi dirma aka si tua dot aka iduhido pak si Daniel taringot tu panggonggomina. Alay dang adok sidir jupang nasida manang hajahaton nang gosada. Ay haposad do ibana. Dang adong jupang salah manang hajahaton nang gosada di ibana. Dungi di rongom aka iduk rapdot aka situai marajai aka didok nasida matu ibana songonon. Saya mangulu maho ale Raja Darius rodi saliling-lilingna. Dibahani oleh Raja Nami, ikon pahotonmu ora-orai jala bahenon musada surat naso tarpa uba, hobartu ni halak madai dohot Persia naso jadi ubaon. Ia si Daniel dung dibege nang surat si songoni, nakok maibana tu baga sajabuna lahu adong do jadela akan natalak tukan Jerusalem, di bagasan bilut na pargijang, jadi tulu hali di nasadari ibana mangalopit ulu ni totna, lahu martangiang dohot madok maulati tu debata, sadok songon nasomal binahenna nasailaon.
Dungi Romas nasida jumonok, jala makatai di jolo ni raja taringot tu surat ora-orai akanin nama. Ali raja nami dan nunga pola tersurat sada surat ora-ora di baikko, pabua manang ise na martangyang di bagasan na 30 ari on, tumanang ise debata manang jolma, dukon nituho ali raja nami, ikon dabu honoton ibana tu godong perbabiatan, jadi nina raja ima mangalusi, hot do hatai, ho bartu uhum ni halak madai dohot persia, naso jadi ubaon. Jadi dung dibegir rajai hatai marsak situ tu marohana mutu marohana memikiri taringut tu si Daniel naing peluon na ibana pola rodi hasus sudut ni mata niare ibana memikiri akan naing peluahon ibana nian ido sahatna mertua dona tu mangihun hatani debata jala na opeopsa. Amin. Maredeta sa Bukid Desang di Jahoba, nomor 760 ayat 1 dohot ayat 2. Tidak ko mahaporsiaw tay, soon na hinatidak ko nilungata sa porsiaw di sadok portibion, ra mahitamadok. Aw porsia di debata Jahoba, ido ama pergugo na suatu dusan, na tumapalangi dohot tano. Aw porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasaday, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi seto di porbadia, adorak suabuhan. Ido tu hata na tumaun na bernit di panghuman silatus na batetar bazal di mana di hau pinor silang na tua-tua nuatoru dung ditanam na mulak mangolu di are patuluhon na manaik tu surgo lahul siam ni bata Jahoba amanai perguona suhatu dosani di sima ibana pe mamunak sugut tu tanahon mangungu yalak na mangolu dohot na mate au porsea di porbadia jaladong sada huria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, do dihasisan di dosa, do dihatai namandok, mula mengurus sugut dangi halak nang mate, do dia nguluan nasora sudah. Amin.
Tapayut majo satokin song napataka sutikting namasa di tongani huriata pinasatu salut peraladu. Salam. Mari kita mendengarkan warta gereja kita di dalam minggu ini. Yang pertama, persembahan bulanan. Pada hari ini, Minggu 8 November, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan November. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Pelajar CD tahun ajaran 2020-2021 pada hari Minggu 8 November akan dimulai pembelajaran CD tahun ajaran 2021. Sehubungan dengan itu diundang seluruh anak-anak yang sudah mendaftar CD dan orang tua untuk mengikuti ibadah pembukaan masuk pukul 15 bertempat di Gereja HKBP Jalan Lurah. Rapat Panitia Natal 2020-2021. Pada hari Senin 9 November pukul 19 akan dilaksanakan rapat panitia Natal dan Tahun Baru bertempat di Gedung Sekolah Minggu. Agenda rapat, anggaran dan program seksi. Melalui warta ini diundang seluruh panitia untuk menghadiri rapat tersebut. Pesta Gotilon. Pada hari Minggu 15 November yang akan datang, gereja kita akan mengadakan Pesta Gotilon yang dikoordinir oleh seksi perempuan. Adapun teknisnya sebagai berikut. Yang pertama amplop. Amplop disediakan oleh Huria dan didistribusikan oleh Sintua Week masing-masing. Pengembalian amplop tanggal 15 November 2020 dalam setiap ibadah. Untuk jemaat yang ibadah live streaming supaya menghubungi Sintua Week masing-masing atau mengantar langsung ke gereja. B. Lelang sesuai dengan kesepakatan seksi perempuan. Harga lelang sebagai berikut. Parsel 250, Namargota, Napinadar, gulai ayam 300, Naniura 300. Pemesan lelang paling lambat Jumat 10 November pukul 19. Lelang diserahkan pada Minggu 15 November kepada pemesan setelah acara ibadah dalam setiap jadwal kebaktian. Dan apabila tidak datang beribadah supaya menghubungi Sintua Week supaya diantarkan ke rumah masing-masing. Jadwal ibadah minggu depan untuk 15 November untuk pukul 7.30 WEK 2, 3 dan 5, untuk pukul 10.30 4, 6 dan 9, pukul 16.30 1, 7, 8. Himbauan, kami tetap menghimbau kepada seluruh jemaat agar tetap mematuhi protokol kesehatan dalam mengikuti ibadah, tetap memakai masker, dan yang memakai face shield tetap juga memakai masker. Demikianlah warta kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapasa mah pilihat tanah perjulu, mata puji tuata merhite-hite de sangat ni Jehovah, nomor 210 sada memuka sada dahut udukna.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Salam. Oras madihita manginang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala oras matutu di hamua kamanginang donga saha porsiaon na rap beribadah marminggu rap dohot hami di Huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi secara live streaming manang di dia pe hamu maringanan saat mata benami saya sehat-sehat horas-horas mahita saluhuna amanginang hatani debata nagabe jabita di bagasan minggu sadarion ima minggu 22 dung Trinitatis hobar tu topik ni minggu ta ima parsidohotan ni halak Kristen di politik. Malang di bahasa Indonesia didokon tanggung jawab orang Kristen dalam politik. Tarsurat mai di sada Timotius. Sada Timotius bidu 2 mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat pitu. Akamanginang tajaha mahatani debata bar sikat sorik mahita. Ope odo si paingotoku naing ma ulah honoton parjolo situtu pangiduan partangyangon parpangodianon dohot hamuliateon humokop saluhut halak. Nadenggan doi jala halomo ni rohani debata si palua hita. Aisada do debata jala sada do nang pangulu di debata dohot jolma. Ima jolma Kristus Yesusi. Tusi doa di pabakit, gabe parjamita jala apostel, gabe pangajari di halak si pelebegu, di bagasan haporsiaon dohot hasitongan, tutu do hataki, dang margabus au. Dalam bahasa Indonesia, demikian firman Tuhan saudara-saudara. Pertama-tama aku menasihatkan, naikkanlah permohonan, doa syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang. Untuk raja-raja dan untuk semua pembesar agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Itulah yang baik dan yang berkenan kepada Allah, juru selamat kita, yang menghendaki supaya semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran. Karena Allah itu Esa, dan Esa pula dia yang menjadi pengantara antara Allah dan manusia, yaitu manusia Kristus Yesus, yang telah menyerahkan dirinya sebagai tebusan bagi semua manusia. Itu kesaksian pada waktu yang ditentukan. Untuk kesaksian itulah aku telah ditetapkan sebagai pemberita dan rasul. Yang kukatakan ini benar, aku tidak berdusta, dan sebagai pengajar orang-orang yang bukan Yahudi dalam iman dan kebenaran. Ima sahatna moliate me Tuhan. Saudara-saudara, amang inang nadia hawalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bulan naro di bulan Desember ditotopo pemerintah tanggal sia Desember marpesta demokrasi. Pemilihan pilkada serentak di seluruh Indonesia. Jala dada holan pilkada serentak nanang si ulahon di tonga-tongan ini karaon. Di tanggal 10 di sima di totopon Huriata HKBP ala di paudur do nasian bulan Oktober nari-ari nang salpu.
ima sinode gudang laho mamilit eporus sekretaris jenderal kepala departemen natolu dohot pareses ala nungga sai masa jabatan aka uluan di tonga-tonga ni huriata nunga 4 tahun lilikna. Jadi 4 tahun do sada periode. Alai ido tutu hamo kamanginang di bagasan aka hamaulan di bagasi jama sonarion naik komar dalam mai. Nang pe di bagasan biar ni roha alai mardonga tontang iyang saya mardalam ma pesta politik demokrasi di tonga-tonga ni bangsa dohot negara tak memilit pimpinan yang kita percayai dia bisa membawa kita membawa kehidupan masyarakat untuk yang lebih baik, memilih dengan tidak salah, memilih bukan karena unsur kekeluargaan, memilih bukan karena unsur telah diberikan materi, tetapi memilih dari hati dengan kepercayaan dan juga rekam jejak orang yang kita pilih. Suatu salah pilih tidak. Ya. Karena itu akan 5 tahun berjalan lahu manguluhon hita di tonga-tonga di aka daerah masing-masing. Pesta demokrasi nama terjadi. Ala iro tutu nunga somal huitai dan waing di bagasan jama sinuengon markampanye aka jolma, markampanye tim sukses, markampanye aka calon nang pe calon bupati, wakil bupati, calon lurah, calon wali kota, calon gubernur, calon presiden. Saha tu tingkat na toru calon RT, calon RW hapung molo dihitaan nunga markampanye noai. Alai markampanye penasida sah-sah saja mereka berkampanye molo dan saling medabuhon. Sah-sah saja mereka berkampanye untuk melakukan atau untuk memberitahukan ahado nagabe visi dan misi nasida molo terpilih nasida haduan di 5 tahun jabatan yang akan mereka emban. Alai nang pesongoni saya godang do jolma salah markampanye, salah tempat inganan nasida laho markampanye. Di bagasan arena perpution nung ngagok taida tu gereja ngamasa benuang markampanye. Huida adong di Facebook ay memang idu tahe ati jamas sinuaingon canggih do memang tabu. Dan songon zaman na julu leading informasi boy dapot tak. Ana masa di hutata olo dang taboto ala dangarong informasi dang ido. Naing magkata ibar rupani contana tu na tua-tua tamalang tu haanggi ibotota. So naboy mangidabuhi na songod di rupana ngabuha ibana holan ala ni suara do naboy. Alay jama sonarion sudah serba canggih. Ahana masa barita di luatan dakolan hitungan jam, hitungan detik, hitungan menit nunga sahati tuhita nadong di luar perserahan. Jama sinaingon. Widama di Facebook na diarin na salbo. Memang atar telak dunia non suku-suku non tuhami akka pangulan ni huria. Aibu idu amang markampanye di gereja inna. Binerang ma video na sotong salay batahe makomen ni naroha ni toton maju bah paltak nama di pasahat terang-terangan nama nasida laho pasahaton niatna laho maju tu tarik tu salah jala dilihat do petiki madok hata di julun ya. Dakolani macam cara di benjol Muhammad asabui markampanye di gereja.
Molo ditikiau di balige nasohea roha mulateon sial luar molo tiki pilkada panen mahami hamulateon ro sian A, ro sian B, ro sian C, ro sian D. Ro imana dakolan hepeng nana sahat mangaulen hamulateo tu gereja. Jol mana pe sahat holan marminggu jol mana dangido adong mandong tim sukses na di jolo gerejan ipabagi makartu. Adong dope na lebih boy dohonon na agak boy dohonon ya seperti agak melenceng. Dangido kosong dope gereja sobinoto nunga adong kartu namana di bangku-bangku nabe di kursi-kursi nabe. Ya, ngaher terjadi aleh husuru ambil, tidak boleh begitu. Nagabe suku-suku yang mau pertanyaan, salahkah berpolitik? Bolehkah orang Kristen berpolitik? Bolehkah ikut gereja berpolitik? Ondo nagabe suku-sukun. Memang pro kontra doon. Dan itu memang pro kontra. Ya. Heado terjadi songoni. Gereja tidak mau ikut berpolitik. Gereja tidak mau ikut berkampanye tentang politik. Songoni itu terjadi di Jerman. Hitler heado di dokon imana tua kasudi padita nadong di Jerman doho pastor. Biarkan gereja, tugas para pendeta dan pastor mengurusi gereja. Politik biarkan kami. Jangan ikut campur terhadap politik. Si pangului du gereja tiki olo si pangului. Alai mana terjadi? Hitler memimpin dengan tangan kekerasan. Apakah gereja bertindak? Tidak. Sip do gereja di si. Karena terjadi pembunuhan pada saat itu. Tetapi gereja hanya diam, hanya sebagai penonton yang baik dan budiman. Itu kesalahan gereja pada saat itu. Itu adalah dosa gereja pada saat itu. Ya, yang tidak mau menyuarakan suara kenabian. Nah, sonari amang inang, bisakah orang Kristen berpolitik? Boleh, silakan. Bolehkah gereja berpolitik? Tidak. Angguaman dok, tidak. Bolehkah hamba Tuhan ikut berpolitik? Tidak. Selama dia mau mengikuti politik praktis, tidak boleh. Hamba Tuhan tidak boleh ikut dalam terjun di dalam politik. Ya. Tetapi sejauh manakah kita, tanggung jawab kita ikut dalam politik di tengah-tengah negara lain? Odo jamita sadarion. Songon topik tanah kaningan tanggung jawab orang Kristen dalam politik. Sejauh mana kita bisa ikut campur dalam politik? Sejauh mana kita bisa berkomitmen di dalam politik, memberikan masukan di dalam politik? Apakah kita memang harus ikut dalam politik praktis itu? Baru kita bisa mampu melakukan sesuatu di tengah-tengah negara dan bangsa kita ini? Apakah kita juga ikut menyeret gereja di dalam politik praktis? Apakah kita mau menarik gereja untuk berkampanye terhadap seseorang? Ahadonanata ulahon. Jika Alkitab sendiri melarang setiap hamba Tuhan gereja untuk melakukan politik praktis. Disodo jawaban marharon mai sian Apostel Paulus. Buasa di do Apostel Paulus di sada Timotius bidu 2 ayat sada 1 ayat pituon. Ada latar belakangnya. Karena pada saat itu Paulus banyak terjadi penolakan terhadap dirinya. Banyak yang tidak percaya kerasulannya. Banyak yang menolak kehadirannya. Termasuk mai pemerintah. Termasuk mai penguasa. Jadi dakola di zaman senario na manginang. Banyak pemerintah yang seperti yang dikatakan oleh Tuhan Yesus, memerintah dengan tangan besi. Aina jolope, ibu tohamudo, salah satu tantangan Yesus memberitakan kebenaran adalah
Dada hodat sian halak Yahudi, alai dohot dosian pemerintah. Ingat tamu, yang menyalibkan Yesus itu Romawi. Asal tahu mudah. Yang menyalibkan Yesus itu pemerintah Romawi. Alai siapa biang keladinya? Otaknya adalah orang Yahudi. Kan itu kan? Salibkan dia. Kan itu? Nampai di dok si Pontius Pilatus, dangadong salah na boy dapot nasida. Alai. Karena begitu besarnya tekanan orang Yahudi, mau tidak mau pada saat itu pemerintah kerajaan Romawi pun menjatuhkan hukuman mati kepada Yesus. Setelah itu apakah ada penindasan dari kaisar atau adakah penindasan dari kerajaan-kerajaan terhadap orang Kristen? Ada. Nah, parah terjadi ketika di zaman Kaisar Nero. Banyak orang Kristen dibantai pada saat itu. Tidak diperbolehkan untuk menyebut nama Tuhan Yesus. Di Korea PHR Sony. Ya, di Korea dan Jepang juga pernah begitu. Ido makana muladong dibiar kamu bibel muna adong gambar ni ikan di jolo. Aung do bibel muna biar kamu jo bibel melakak nih di jolo. Ada gambar ikan, iktus. Ahadwi. Itu adalah lambang. Iktus itu artinya adalah Yesus Kristus adalah Raja. Yang dipakai orang-orang di Korea pada saat itu untuk menandakan mereka adalah orang Kristen, karena pada saat itu dilarang memakai tanda salib. Nah, Paulus datang, dia tidak membuat keonaran sama seperti Martin Luther pada tanggal 31 Oktober tahun 1517 ketika dia menantang anarki daripada Roma Katolik pada saat itu, Jamita Minggunang Salpo. Dia tidak membawa massa lalu menentang. Dia tidak demonstrasi dengan anarkis. Dia tidak membawa pentungan. Tetapi apa yang dilakukan Martin Luther? Dia menempelkan 95 dalil di gereja Wittenberg Jerman pada saat itu sebagai sanggahannya. Bahwasanya apa yang telah dilakukan oleh gereja Rom Katolik pada saat itu adalah salah. Jamita minggu lewat, salah satunya yang dia tentang adalah indulgensia, penjualan surat penghapusan dosa. Itu yang dia tentang. Di bagasan Hadamio do Martin Luther menentangnya. Nah, sekarang saudara-saudara, ahadona di Paulus di bagasan terpukon. Di doi mana dihamu akamang inang na diholongan di bagasan Tuhan Yesus. Yang kita lakukan terhadap pemerintah di dalam pertanggungjawaban kita sebagai gereja kepada politik adalah salah satunya adalah berdoa syafaat. Karena berdoa syafaat menurut Paulus pada saat ini adalah ketika kita mengajukan sebuah permohonan, permintaan di dalam doa dengan perenungan terhadap keadaan yang terjadi di sekitar. Bukan berdoa kehadap diri kita sendiri, tetapi berdoa untuk kelangsungan pemerintah, kelangsungan kemanusiaan, kelangsungan kehidupan orang lain. Karena doa syafaat itu adalah seperti yang diajarkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Di tiki martangi yang imana di taman Getsemane. Salah satu tangyangna didok Tuhan Yesus ale Tuhan. Ramoti nasida. Nasa napina sahat mi tuaw. Asa sada nasida. Songon au tuho ale amang sada. Ina Tuhan Yesus. Doa syafaat. Ya. Itu sebabnya Paulus membuka wacana ini firman Tuhan pada saat ini. Ope si paingotoku naing maulah honoton. Parjolo si tutu panggiduan, partangiangon, parpangodianon, dohon hamolation, humokop saluhun halak. Naikkanlah doa syafaatmu untuk orang lain.
Naikkan juga doa syafaatmu untuk kelangsungan hidup orang lain. Karena doa syafaat bukan tertuju kepada ras tertentu, agama tertentu, orang tertentu, suku tertentu. Tapi doa syafaat itu adalah tertuju kepada semua orang. Ido makana satu saudara yang tak ulahon doa syafaat. Karena Yesus mengajarkan kepada kita, jangan hanya berdoa kepada dirimu, tapi doakanlah orang lain. Walaupun orang lain itu tidak sama dengan engkau, dan walaupun orang lain itu menganggap engkau musuhnya. Itu diajarkan Tuhan Yesus. Ini adalah bentuk rasa kecintaan dan solidaritas Yesus kepada semua orang. Itu yang diajarkan kepada kita, amang inang. Ido panah molo martangiak kamu. Udah kola dirimu tangyakon. Alai sude tangyakon. Tangyakon huriam. Tangyako paditam. Tangyako dongamu situa. Tangyako dongamu para kamis. Tangyako dongamu ama. Tangyako keluargam. Tangyako tetanggam. Tangyako bangsa negara. Tangyakon uluan di tengah-tengah ini negaraon. Karena itu adalah sesuatu tanggung jawab yang diberikan Yesus kepada kita. Unang alanandang sasuku hita do nasin. Tuah tanya kono nih. Bukan karena kita tidak seagama dengan mereka. Untuk apa tanya kono nih? Tidak. Tapi doa syafaat adalah berdoa untuk semua orang tanpa membedakan status, jabatan, golongan, agama, suku dari orang-orang tertentu. Ada tujuan doa syafaat. Tujuan doa syafaat adalah agar Tuhan kiranya memberikan keselamatan. Tuhan kiranya memberikan kesejahteraan, kebaikan, kedamaian, dan keadilan di tengah-tengah kehidupan ini. Agar Tuhan bekerja. Agar Tuhan memimpin semua yang kita doakan. Walaupun tidak mudah kita lakukan. Tetapi tugas kita sebagai orang Kristen adalah bagaimana kita mendoakan mereka. Ido makana di ayat 2 di doa Apostel Paulus. Tangyakon akar raja doho saluhut parhuaso. Di tengah-tengah di bangsoon. Dang salah hita manangnya ke presiden tawang inang. Nang pe mungkir rahita mayoritas. Ya, ditiki pemilihan nasalpu. Memilih salah satu pasangan, namonang manang natalu, ya. Tapi yang terpenting siapa yang duduk sekarang memimpin negara dan bangsa kita, nang penaso monang tapiliti, itu harus kita doakan. Alaniah Rom 13, tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah, karena pemerintah itu adalah tangan kanan Allah untuk melakukan kebaikan dan membalaskan kejahatan. Tangyako sude aparaturna, menteri, TNI, Polri, hakim, kejaksaan, perawat, hansip, satpam, sudah tangyako perangkat-perangkatnya. Karena mereka juga adalah bagian daripada wakil Tuhan. Tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari wakil Tuhan. Itu yang kita lakukan. Dan percayalah, doa syafaat itu ketika kita meminta dalam doa dan permohonan kepada Tuhan. Ketika kita bergumul memohon kepada Tuhan. Ketika kita memberdoakan semua mereka, raja, parhuaso. Ingo ma, mangulama debata di tengah-tengah ninggoluna. Dang songon halak silebak kita manginang. Hupaingot hamu akana poso. Dang songon halak anarkis kita nadiari nang salpu. Yang mendemonstrasi boleh melakukan, boleh mengajukan keberatan, boleh mengajukan suara. Alai anarkis tidak boleh. Amin. Dang boleh. Adong do halak Kristen di situ ada, pasti. Apalagi kena poso, boleh berdemon, nggak apa-apa, silahkan, tapi damai. Moloso di tangihon, doakan. Adang namar huasu nasi dasia tangyangi.
Ala ido tutu. Unang tatuntut na di bagasa rohata dan tidak sedalan dengan orang lain. Itu persoalannya. Ayo no kan na dituntut na diibana do. Ayo memang terus terang. Dak kuat tu si taringot tu omni sulau. Ya tu siamu do mang inang. Rancangan undang-undang cipta kerja. Ya tu siamu do inang. Ya tu siamu do. Ya tu siamu amo. Godang dojol masongo di dang dia tusi alesi dohot-dohot. Songo pidu na tersedakan na isurona omak na di mana-mana garam. Habi doho imana mar demon hola ni bereng omak na. Dehot demon itori jewar. Mulak komilok ampun torina kan. Isukum ma ibu toho do ahani do di demomu ndak tahu. Kenapa kau ikut? Diajak. Tahu doho ibu toho do ahana di demomu? Tahu. Kenapa ikut? Diajak. Anarkis. Dan gitu, dak danak, bayangkan, dak danak, dohok mangalepare, korban jiwa. Apakah itu yang diinginkan oleh manusia ini? Apakah itu yang diinginkan? Tidak. Tapi Paulus mengajarkan kita sebagai orang Kristen, marilah mendoakan mereka. Marilah mendoakan pemerintah kita. Agar kiranya Tuhan mengajarkan, roh mengajarkan, meluruskan jalan mereka. Edang na murah-murah gawe pimpinan amang inang. Au disuruh hamu gawe presiden, mukira dalam hitungan jam mundur do hamu. Alaniaha, alam memang tugas dan tanggung jawab seorang pimpinan sangat-sangat besar. Unang alam mengida pangkatna jabatanna, gaji dan segala macam. Tetapi ingatlah, semua yang berasal dari Allah, ketika Allah memberikan kesempatan kepada dia untuk berkuasa, tatangnyakon Tuhan anggia ma namarhuaso di tonga-tonga negara dohok bangsa namion dapat memimpin di dalam kebenaran dan dalam kebaikan. Nah, amang inang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Idon na tugabe tugas ta. Itu yang menjadi kewajiban kita. Berdua syafaat kepada mereka. Kemudian, kepada siapa lagi kita berdua syafaat, saudara-saudara? Dalam firman Tuhan pada saat ini, jelas kita mendoakan kepada orang lain, kepada para pemberita-pemberita Injil, kepada gerejanya, kepada semua jemaat. Asa sada di bagasan dame na sumurung siat debata. Perlu datangnya kono muna hami. Asa margugu hami mangula hobar tu nalomo ni rohani di mata. Molo salah dongamu. Jangan terus menghakimi. Asa unang hona uhupo. Tetapi doakan mereka agar Tuhan kiranya memberikan jalan kebenaran, membuka hati dan pikiran mereka. Karena Paulus mengatakan dalam firman Tuhan pada saat ini, ya, asa sada hita dohot debata, songon sada ni Tuhan Yesus dohot debata, idama Tuhan Yesus yang berani memberikan korban hidupnya, menyerahkan hidupnya untuk semua orang lain. Demikian kita juga amang inang yang ketiga, kita juga harus menjadi pelayan bagi orang lain. Nah, sialani mamang inang, nah dihaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mari kita melakukan kehendak Tuhan. Mari kita berdua untuk bangsa dan negara kita ini. Gudang nama dok, sesal pun manian koronaon, dak kolak kita, halaki, halehita pe mukir ramad dok songone. Adong nama dok, bulan sada habis don. Aung nama dok otak ni tulu bulat don. Aung nama dok otak ni satao don. Alai pemerintah di do sampai tahun 2022 masker tidak bisa dibuka. Alaniaha, ala memang pemerintah sendiri belum memberikan jaminan sadi hari. Aido tutu, buana yang memutus son rantai corona rupani. Ngolong ngata ida out na di luar negeri songo di India. Eber kamu di video na di India i, keluar jol madak mar masker, hona lo tak do. Roma Indonesia, dang itu Roma Indonesia on. Diorai pakai masker. Apa itu corona ina. Benar tersedia maaf kata Bang Inang, Jumat malam saya masuk UGD. Jumat malam saya masuk UGD jam 12 malam.
Hola masuk UGD rumah sakit Cibabat. Sada 1/2 jam audisi. Hupikir dirawat ina pau. Alai hola ro inangon iba buat wau. Pah, ini mana? Ai di sebulan tak rung namate corona. Pitor mangaka tau. Keluar rau. Tanda tangani mah keluar mah. Mangaka tau langsung. Suku inangon. Pah, ila bungta adong mate corona ina. Mangaka tau langsung. Tinggal hon. Sampai rodok teri. Papa mau kemana? Dan jauh petahoy, saya bilang. Tanda tanganilah niku. Ala dia, ala memang jelas nyata. Mola halamat dok bahwa corona itu adalah begini-begini. Ala hita kana porsia. Ya sudahlah, molo ido di pemerintah sudah. Olo ima. Dang namar meami. Ay nang pegudang akan jugul. Ya biarlah mereka lah itu. Tetapi kita tidak mau seperti itu. Amin. Nah, manginang yang dikasihi dalam Tuhan Yesus Kristus, mari kita mendoakan. Tuhanlah yang berkuasa dan hita. Percayalah corona ini akan berlalu, percaya. Molo tatangnyakon di bagasan haporsiaun. Amin. Maulia tema ali Tuhan debata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dipuji kami dipasangap kami maguar munabadiai. Disaluhut na kanasa pabahenan mali Tuhan di bagasan gulu nami. Mulia tema di pasar ho di hami tiki buy hami rap dohot dongan nami di son. Marsaor mamuji pasangapon guar munabadiai. Dabado bilangan nilas ni rohanami Tuhan. Ala nungaro akan natua-tua nami lansia. Allah sihol nasida narap nasida dohot kami mamuji pasangapon guarmu. Dohot rap kami dohot ruas ni huriami. Dia keinganan anginan nabi secara live streaming mulia tema Tuhan. Pasu-pasu ma ro di tengah-tengah ninggulu nami. Dau mahami sian akan permaraan dohot sian akan nasa parsahiton ni hapor tibion. Terlumobi di pandemik virus COVID-19 di bagasan tikion Tuhan dan di boto kami sadi hari na ro alai pos rohanami linggo mudo kami di bagasan tangamu na badiay. Tuho mah hupasat tami Tuhan ngulu doho tod dinami. Mauliate maali amang dihatam na badia nanaong ditangihok kami di bagasan tikyon. Napaingotok kami asa totong kami pasahaton tangiang pangodyanon uhud mardongaton hapangiduan dohot hamulateon. Disaluhut na negara dohot bangso namion. Ro disaluhut na kaparwaso mula siyan amanami presiden. Sahat tuaka pejabat-pejabat di tingkat yang terendah. Ro di TNI Polri, kejaksaan hakim, petugas medis, dohot disude tahe ali Tuhan akka perangkat-perangkat pemerintahan. Ali Tuhan hutangnya kok kami. Asaleho manasida habisuhon dohot tulus ngiroha. Laho manguluhon bangso dohot negara namion tubagasan hasitongan nasyako. Unang niyan paluas Tuhan. Aka pangulu di tonga-tonga ni negara do bangso namion. Mangula di bagasan ketidakbenaran. Alai pos dorohanami ali Tuhan di bagasan hamaulan di situasi namasaon. Ramotan muma uluan di tonga-tonga ni negara do bangso namion asabuy nasida mangula di bagasan sadari roha dohon di bagasan habisuhon nasyako dohon di ruas ni huriamo pe Tuhan asi maroham ramoti nasida ramoti keluarga ramoti naniula ni tangan molotung peakana di bagasan parsahiton adong ruas ni huriam. Dohot na di bagasan akatan tangan ni hidup
tuho mahupasatami ali yamang. Pasu-pasu makana marsait asahehe na sida siyan parsahiton na. Lehon dalan na denggan tu akana mga luluy akana record dito nga tunga ninguluna. Rodi akka na dibagasan pergumulan petuhan asi maroham sahat tuhoma hupasatami sudi akaruas ni huriami. Akayana kon nami petuhan na daw doho na jonok akana marhasohotan akana mga lulu sirokap ni todi akana mangula akana mga lului parkarijuan akana dibagasan parsikolan dohot akana dibagasan habet metod petuhan hupasatami matu adupa muna bade manang didia penasida maringanan manang aha penadiulahon na sida ale Tuhan ramotima sosong ni petuhan akar ruas ni huriami napasahaton hamulateon na tutonga-tonga ni huriam pasu-pasu ma tarlumobi ima disakap ni huriam nanaing pesta gotilon di ari minggu naneng ro ale Tuhan asi maroham dongani ramoti asambui mardalan ulaw ni di bagasan lasirohan asyako dohot dia kana mar ulang tahun petuhan di bagasan mingguon dohot dia kana mar ulang tahun pernikahan petuhan asi maroham lehon gajang ni umur lehon hahipason asaboy na sida totong dipakiho gabi habaoran ni pasu-pasu tua kadongan nami na humaliang dinalaw mulak pihami Tuhan siyanto nga tonga ni huriamon siyanto nga tonga ni bagas jorom dito nga ni pardalanan ramoti lakka nami padaw hami siya parmaraan mananga hape Tuhan diulahok kami manang tudia pe hami mangalakka ni bagasan sa daryom asi maroham pasu-pasu hami jala pakai mangulo nami Tuhan parar mangulo nami on asa gabi habaura ni pasu-pasu doho mamaritahon berita na uli tua kadongan na humali ang asalam gudang akka namanada anakmu Tuhan Yesus Kristus di bagasan guruna muli ati matuhan o matangyang nami jala pasiko maliamang di saluhut na hakahaurangan di bagasan anakmu Yesus Kristus doho to di parbadia martangya kami amin. Tapasahat mapiliata amang inang tapujima tuhata. So
Tatangya ko mapiliata tu debata martangyang mahita. Ali debata manamina di banu gijang horo harwan ni saluhut sedang lehon nadingkan dohok nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasi yang hami pilihanon. Pati buluhon harajan mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang nis lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alima namin na di ba gijang sa binarbadia magwar mo, sa ero maharajaon mo sa saot, malo maniroham di ba at ngaon songo na di ba gijang. Leon matuhami sa deron hanguluan siyang pari, sa samadusa nami songon panesa nami didusa nidungan na mardusa tuhami. Unak kami togi hunto pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di matamaho. Di sodakon Tuhan di matama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di matama buhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Salam. Jesus,